Кӑрлачӑн 13-мӗшӗнче Раҫҫейре пичет кунне палӑртаҫҫӗ. Ҫак уяв пӗрремӗш Петӗр патша вӑхӑтӗнче кун ҫути курнӑ. Ведомости хаҫатпа ҫыхӑннӑ. Чӑвашсен пичечӗ те 111 ҫул каялла кӑрлач уйӑхӗнче Хыпар хаҫатран вӑй илнӗ. Пысӑк ҫӗршывӑн журналистикине пирӗн пӗчӗк республика та хӑй тӳпине хывать. Хаҫат-журналта, телекуравпа радиора тата издательствӑсенче тӑрӑшакан чи пултаруллӑ хастарсене филармони сцени ҫинче чысларӗҫ. Профессипе журналист, чунпа вара тухтӑр та, юрист та, ҫӗрӗҫчен те, юрӑ-ташӑ ӑсти те, политик та, такам та. Ҫын нушипе савнӑҫне пӗрле пайлакан калем ӑстисем ку е вӑл ыйтӑва татса пама ҫивӗч сӑмахпа усӑ кураҫҫӗ. Влаҫри тӑваттӑмӗш турат текен каларӑш халӑхра ахаль сарӑлманни куҫ кӗрет. Ҫитмен ял юлмарӗ те пуль. Таҫта шӑтӑкри упа шӑтӑкӗнче кӑна юлчӗ пуль. Чӑнах та интернетран илнӗ материалсемпе усӑ курма юратмастӑп. Хам ҫынсене курма юрататӑп, калаҫма, вӗсен чунне уҫма юрататӑп. Тӗрӗссипе вара чун валли ҫырма юрататӑп. Роза Власова пекех чӗрӗк ӗмӗре яхӑн тӑсӑлнӑ ҫулҫӳревре пурӑнать Владимир Егоров. Ялран яла тухса ҫӳрекен чӗлхе ӑстине радио итлекенсем сассинчен кӑна мар, сӑнран та лайӑх пӗлсе ҫитнӗ. Ун пуҫарулӑхӗпе йӗркеленнӗ иксӗлми ҫӑлкуҫсем республика тулашӗнчи йӑхташсене пӗр юхӑма пуҫтараҫҫӗ. Чӑваш журналисчӗсемшӗн чи паха премине Пичет кунӗнче тивӗҫни те пӗлтерӗшлӗ. Ҫак преми ҫулӗ ҫинче питӗ пултаруллӑ журналистсем тӑнӑ. Вӗсен хушшинчен те Юрий Князев, Валентина Иванова, Петр Андреев. Вот вӗсен йӗрӗ ҫинче эп те пулни мана татах та хавхалантарать ӗҫлеме малалла. Аксакалсемпе пӗр тӗвӗре ӗҫлекен ҫамрӑксен ретӗнче Ольга Артемьева аслӑ редактор. Шуҫӑмпа килекен хыпарҫӑсем ирпе каҫ ылмашӑнӑвне республикӑри ӗҫ-пуҫ ҫӗнелсе тӑнипе кӑна уйӑраҫҫӗ тейӗн. Апла пулин те юратнӑ ӗҫре ӳпкев тавраш ҫук вӗсен. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗнче ӗҫлемен те ман шутпа чи интересли, мӗншӗн тесессӗн кулленех тӗрлӗрен хыпарсене пӗлетӗн. Унта тухса ҫӳретӗн, районсенче пулатӑн, хуласенче пулатӑн, тӗрлӗ шайлӑ ларусенче пулатӑн, республика пуҫлӑхӗпе те, ытти министерство ертӳҫисемпе те. Кашни кун, кашни самантра тенӗ пекех ҫӗнӗ хыпар пӗлетпӗр. Кулленех пӗр тытӑмра вӑй хурсан та тӗрлӗ редакцисенче тӑрӑшакан ӗҫтешсемпе куҫа-куҫӑн курасси сайра пулать. Пичет кунӗнче вара ҫулталӑк тӑршшӗпе тунӑ ҫитӗнӳсене пӗтӗмлететпӗр. Пирӗнпе ӗҫлекен Анастасия Алангина коррупципе кӗрешнине пуринчен те лайӑх ҫутатса панипе палӑрчӗ. Паллах, эпӗ питӗ савӑнатӑп ҫак наградӑна тивӗҫнӗшӗн. Вӑл манӑн ӗҫри пӗтӗм лайӑх ене пӗтӗмлетет, малалла ӗҫлеме хавхалану парать. Питӗ савӑнтӑм. Пысӑк тӗллевсем лартатӑп. Манӑн тата малалла ӗҫлес килет ҫӗнӗ проектсемпе. Хальхи проектсемпе тата та кӑсӑклӑрах ӗҫлес килет. Хавхаланусӑр, хитре те пахалӑхлӑ материал хатӗрлеме ҫук. Хальхи самана ыйтӑвӗсене татса пама халӑхран уйрӑлми ӗҫлемелле. Юлашки ҫулсенче пирӗн районта ял хуҫалӑх аталанса пыни тӳрех курӑнать. Ҫитменнине акӑ пӗлтӗр пирӗн усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе ытларах та ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Ҫакӑ вара чӑнах та питӗ савӑнтарать. Пӗр туртари пек ӗҫлеме хӑнӑхсан шухӑшлани пурнӑҫланать. Культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ Зинаида Павлова ҫакна лайӑх ӑнланать. Пирӗн Хӗрлӗ ялав хаҫатӑн, Вӑрмар районӗ Хӗрлӗ ялав хаҫатӑн тӗп тӗллевӗ тӗрӗс те объективлӑ информаци халӑх патне ҫитересси. Эпир ҫакна тивӗҫлипех пурнӑҫлатпӑр тесе шутлатпӑр. Иртнӗ ҫул пирӗншӗн паллӑ ҫул пулчӗ, юбилейлӑ ҫул. Вӑрмар район хаҫачӗ Хӗрлӗ ялав 85 ҫул тултарчӗ. Ҫавӑнпа та коллектив пирӗн туслӑ, пӗрлӗхре вӑй тетпӗр. Эпир тата та пултаруллӑрах та тӑрӑшуллӑрах ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. 2016 ҫулта палӑрса юлнӑ журналистсен ячӗсем паллӑ. Камран тӗслӗх илсе пымаллине кашниех палӑртса хунӑ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Сергей Адушкин.